Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv Yesu za'gengh hoqc jiex ninh hingh jiex daiv nyei cuotv naaic, longc buoz nziaamv nzaaux yie nyei zuiz. Ziouv Yesu cingx daaih hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv Yesu za'gengh hnamv yie, maiv gunv yie benx domh zuiz-mienh. Ninh heuc yie yiem mienh cuotv daaih. Ziouv Yesu yietc liuz hnamv yie. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Yie nyei maengc za'gengh baengh orn, biaux ndutv kouv naanv duqv bungx nqoi. Ziouv Yesu zien-zien hnamv yie, weic naaiv yie cingx daaih duqv jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Aa^le^lu^yaa, Ziouv Yesu hingh jiex. Weic hnangv naaiv yie cingx daaih duqv hingh jiex. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc mienh. Yesu jiex daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic deic-bung. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Yesu jiex daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic deic-bung. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maiv zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Ziouv nyei caux ninh horpc hnyouv. Ziouv nyei hnyouv za'gengh jangx haic. Ziouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu gorngv ninh dongh mingh zaangc Diex, mbuo diuc zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yesu gorngv ninh dongh mingh zaangc Diex, mbuo diuc zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Ziouv nyei za'gengh hlo haic. Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienc. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Zoih hoc nyei en za'gengh kuv fienx. Yesu daaih lorz njoux yie, yiem cing maengc mietc ninh tengx buatc jaax, dorng jauv ninh daaih lorz yie. Tin-Hungh nyei en njaaux yie taaih ninh, oix bun yie sienx kaux ninh, dongh ninh nyei en zunc cuotv gamh nziex, bun ninh nyei baengh orn mienh. Zuiz-limc ndunh mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuoqc horngh nyei hnamv, zoih hoc nyei en. Tin-Hungh laengz jienv bun yie duqv longx, Ziouv nyei waac kaux duqv wuov. Ninh zoux yie nyei torngv-baaix caux jaax, yiem maengc yietc liuz yietc seix. Zuiz-limc ndunh mingh, yie duqv bungx nqoi. Yie nyei Ziouv Yesu zuov yie nzuonx daaih. Ninh nyei korv-lienh hnangv mbiungc liemh njiec, mbuoqc horngh nyei hnamv, zoih hoc nyei en. Lungh ndiev maaih lauh jiex hnangv sorngx nor, mba'hnoi maaih lauh aengx muangx. Mv baac yie sienx wuov dauh Tin-Hungh, yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Yietc liuz zoux yie nyei Ziouv. Meih se zoux yie nyei Ziouv. Building marriage God's way, ei Ziouv ceix jaa oc. Laanh guangc laanh nyei zuiz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz tov Tin-Hungh njaaux taux mbuo ih ndorm oc. Mbuo hnangv nor zieqv duqv gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz, mbuo hnangv nor laanh guangc laanh nyei zuiz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en zingh. Zaangc Diex, laengz zingh meih weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax, meih guangc yie mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo zoux nyei haaix nyungc, dongh yie mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx wuov zanc, meih guangc yie mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, yiem yie mbuo sienx liuz meih mingh wuov douc, dongh yie mbuo haaix zanc zoux dorngc meih, yie mbuo haaix zanc nyiemc, Zaangc Diex, meih yaac guangc yie mbuo zuiz. Mv daan gorngv yie mbuo nyiemc hnangv, yie mbuo hnyouv mun taux yie mbuo nyei zuiz, yie mbuo hiuv duqv yie mbuo zoux dorngc meih, ziqc zuiz meih, dongh yie mbuo guangc dongh yie mbuo zoux nyei, meih yaac guangc yie mbuo nyei zuiz. Zaangc Diex, laengz zingh oc Zaangc Diex. Weic naaiv tov Ziouv njaaux yie mbuo hnangv haaix nor haih laanh guangc laanh nyei zuiz, lengc jeiv yiem jaa nyei, Zaangc Diex. Camv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo baamh mienh zuiz nyei fiem-fingx, Zaangc Diex, bun yie mbuo haih maaih im nyei hnyouv, haih maaih nzorng nyei, haih maaih qiex jiez nyei, haih maaih nipc win nyei jauv. Mv baac tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo hnangv nor haih laanh guangc laanh nyei zuiz, weic zuqc bun yie mbuo haih ceix yie mbuo nyei jaa oc, Zaangc Diex. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv yie gorngv lorqc, mbuo juangc jienv hoqc taux yietc norm hoc-dauh oc, ei Ziouv ceix jaa. Mbuo zieqv duqv hnangv yie gorngv nor, yietc nyungc jienv nyei mbuo nyei maengc naaic, mbuo zieqv duqv gorngv oc, wangc siangx nyei jaa fai Janx nyei waac gorngv healthy fai successful marriage naaic, ei jienv Ziouv nyei waac ceix. Ei jienv Ziouv nyei waac zoux nyei. Mbuo ei Ziouv nyei waac ceix yiem laanh hnamv laanh. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mbuo zuqc laanh hnamv laanh. Naaic da'yietv nyungc mbuo hoqc taux. Liuz zuqc hnoi mbuo hoqc taux gorngv laanh mbuoqc laanh. Mbuo zuqc mbuoqc Tin-Hungh, mbuo zuqc laanh mbuoqc laanh. Da'faam nyungc mbuo hoqc taux laanh tengx laanh ndaam nyei sic. Tin-Hungh oc tengx mbuo ndaam ziex nyungc, mv baac nyungc baav sic mbuo ganh zuqc ndaam, nyungc baav mbuo nyei jaa naaic laanh haih tengx laanh ndaam. Liuz jiex daaih mbuo hoqc taux mbuo gorngv oix zuqc laanh fu-sux laanh. Mbuo zuqc serve oc, mbuo laanh fu-sux laanh weic zuqc haaix nyungc? Jienv nyei bun mbuo weic zuqc haaix nyungc oc? Maaih camv nyei oc, mbuo naaic baamh mienh naaic mbuo mv oix fu-sux Tin-Hungh, mbuo yaac mv oix fu-sux mienh. Mv baac yietc nyungc mbuo hoqc taux se gorngv mbuo zieqv duqv naaic mbuo zuqc laanh fu-sux laanh. Ih hnoi yiem E^fe^so Sou 4 zaang 32 yiemc gorngv mbuo zuqc laanh zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, yaac oix zuqc laanh zoux guangc dorn mienh zoux dorngc mbuo mbuo nyei sic, fai yie gorngv taux gorngv laanh guangc laanh nyei zuiz. Naaiv jienv nyei bun mbuo hnangv haaix nor guangc mienh nyei zuiz, hnangv Yesu Giduc oc guangc mbuo nyei zuiz nor, hnangv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nor, hnangv haaix nor guangc hnangv nor naaic. Se gorngv mbuo hnamv taux mbuo nyei maengc nor, mbuo zoux mbu'ziex nzunc dorngc Tin-Hungh, mbuo nyiemc mbu'ziex nzunc, Tin-Hungh guangc mbuo nyei mbu'ziex nzunc. Se gorngv mbuo haih hnangv nor hnamv taux nor, mbuo nyei zuiz-mienh nyei fiem-fingx oc, mbuo mouz laanh mienh, mbuo naaic, meih mbuo caux yie fih hnangv nyei oc. Mbuo nyei zuiz-mienh naaic, yietc nyungc fiem-fingx naaic, mienh zoux dorngc mbuo naaic, mbuo mv kangv guangc. Mbuo mv oix guangc mienh zoux dorngc nyei oc. Daaux nzuonx oc, mbuo nzorng mienh, daaux nzuonx mbuo youx mienh, daaux nzuonx mbuo qiex jiez mienh. Mbuo oix jaauv win, mbuo oix dorh mienh zoux dorngc nyei, mbuo oix jaauv taux ninh mbuo zoux dorngc jauv, mbuo hnangv nor haih oix win duqv nzuonx bun taux ninh mbuo. Baamh mienh nyei fiem-fingx naaic hnangv nor. Mv baac lengc jeiv yiem jaa nyei jauv, laanh guangc laanh zoux dorngc nyei se yietc nyungc naaic benx jienv nyei yiem jaa. Se gorngv meih mbuo yietv jiez gorn buatc mienh zoux dorngc mbuo yietc nyungc nyei oc, mv baac yiem jaa naaiv se gorngv yietv jiez gorn zoux dorngc oc, mbuo buatc hnangv nor, laanh jiez gorn oc mv guangc zuiz bun laanh nor, jiez gorn maaih hnyouv im nyei yiem laanh nyei maengc. Wuov zanc se gorngv jiez gorn hnyouv im nor, mbuo buatc maaih ziex nyungc yietc kang jiex ziex kang aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, zoux dorngc mienh aqv. Yietc nyungc jienv nyei, zorngv mbuo dorngc mienh aqv, mbuo oix mienh guangc bun mbuo nyei oc. Mv baac liuz maaih deix mienh hnangv nor zoux hnangv nor naaic, mienh guaix gorngv gorngv yie tov zuiz nor, mbuo ziouc, o, hnangv nor guangc nyei fai oc. Naaic yietc nyungc jienv nyei oc, mbuo zoux dorngc mienh naaic, mbuo oix mienh guangc bun mbuo nyei. Zorngv mbuo zoux dorngc nyei mienh, mbuo da'yietv oc, mbuo yaac zuqc hiuv duqv taux gorngv hnyouv mun taux mbuo zoux nyei dorngc nyei jauv. Mbuo zuqc hnyouv mun taux zuiz nyei, weic zuqc mbuo buatc taux gorngv mbuo zoux nyei naaic dorngc. Liuz wuov zanc hnoi mbuo yaac zuqc yienc dongh mbuo zoux dorngc nyei. Mbuo mienh nyei waac gorngv zuqc jamv fingx oc. Se gorngv meih hiuv duqv naaiv meih zoux dorngc, Janx nyei waac naaic gorngv zoux dorngc naaic hnangv nor bun fangx mbuo mangc taux oc. Meih mingh mv bung jauv naaic, meih hungx jienv mv bung mingh. Meih hungx jienv mv bung mingh oc, liuz meih hiuv duqv meih dorngc aqv oc. Janx nyei waac repent, goiv yienc fai gorngv nyiemc zuiz fai gorngv mbuo hiuv duqv mbuo dorngc nor, mbuo liuz aengx mbuo daaux nqaang nzuonx daaih liuz mbuo huin mv bung oc, liuz mbuo mingh ganh bung jauv mi'aqv, mbuo mv mingh mv bung aqv. Maaih eix leiz gorngv se gorngv meih zoux dorngc, meih nyiemc meih zuiz naaic, meih aengx mv zoux jienv dorngc jienv mingh. Mv zeiz gorngv meih zoux dorngc liuz meih gorngv mbuox mienh nyiemc oc. Maaih dauh mienh ninh mbuo auv ninh gorngv, mv dauh nqox naaiv ninh gorngv ninh dorngc nor, ninh tov. Yie mbuo gorngv mbuox ninh oc, meih hnyouv ndaauv nzunc bun meih nqox maah. Ninh gorngv duqv 30 hnyangx aqv. Duqv 30 hnyangx ninh nqox zoux dorngc, ninh nqox haaix zanc nyiemc gorngv ninh dorngc. Ninh zoux dorngc zuqc ninh nyiemc dorngc hnangv. I ziex hnoi, i ziex norm buoqc zaangc hnangv, yietc hlaax i hlaax nyeic hnangv nzuonx mingh zoux aqv. Yie guangc duqv 30 hnyangx aqv, ninh nyiemc duqv 30 hnyangx aqv. Liuz mbuo hiuv duqv nyei norm jaa hnangv haaix nor. Naaic nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, zoux dorngc nyei mienh mbuo oix mienh guangc mbuo nyei zuiz nyei. Mv baac zoux dorngc nyei mienh mbuo yaac zuqc hnyouv mun taux mbuo zoux nyei, mbuo zuqc nyienc, mbuo zuqc jamv fingx, mbuo zuqc hoqc dongh yiem mbuo zoux dorngc nyei. Se gorngv oc, mienh zoux dorngc liuz mbuo guangc liuz mv baac ninh mbuo mv hoqc yiem ninh mbuo zoux dorngc nor, bun guangc nyei mienh naaic gengh aqc duqv bun ninh mbuo. Weic naaiv yiem jaa naaic hnangv nor, bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Guangc mienh zoux dorngc naaic mv zeiz hungh hec oc. Gorngv naaic hungh hec nyei, heuc mbuo zoux naaic hungh hec nyei. Mv baac da'yietv oc, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz liuz. Liuz mbuo zieqv duqv naaic nor, mbuo se daaih haih hiuv duqv gorngv oc, Tin-Hungh ndongc haaix guangc mbuo nor, mbuo se daaih haih guangc mienh nyei zuiz. Mv baac gorngv mbuox mbuo naaic hungh hec nyei oc, mv baac zoux naaic gengh aqc haic, za'gengh aqc duqv la'kuqv mienh zoux dorngc nyei. Laengz jeiv oc, maaih ziex dauh mienh gorngv, meih mv hiuv duqv aac, yie nyei auv zoux bun yie naaic, meih mv hiuv duqv ziex hnyangx ninh zoux nyei. Yie nyei nqox zoux bun yie naaic, ziex hnyangx ninh zoux nyei. Mun yie ndongc haaix camv, zoux hoic yie ndongc haaix camv, zoux dorngc yie ndongc haaix camv naaic, meih mv hiuv duqv. Mbuo naaic gaax, yie fungc haih hiuv duqv, yie fungc hnangv haih guangc dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei, weic zuqc ninh mbuo guangc liuz ninh mbuo yaac zanc-zanc zoux jienv mingh naaic, yie hnangv haih guangc? Yie hnangv nor haih la'kuqv dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei? Ninh mbuo mv za'gengh zien nyiemc, ninh mbuo mv guangc naaic, yie horpc zuqc guangc nyei fai? Ninh zoux bun yie naaic mun camv gorngv, meih zungv hnamv zaaic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mv maaih hnyouv beiv taux ninh zoux bun yie mun nyei jauv naaic. Meih haaix nor haih mbuox yie gorngv heuc guangc mienh nyei zuiz? Maaih deix naaic ninh mbuo zueiz jienv hnangv nor hnamv taux, yie gorngv zuqc laanh guangc laanh nyei zuiz. Mbuo nyei hnyouv hnangv nor hnamv taux. Mbuo mv hiuv duqv mv dauh mienh zoux bun yie ndongc naaiv naaic, mbuo hnangv naaic gorngv mbuox yie gorngv heuc yie guangc oc. Mv baac yietc nyungc yie hiuv duqv oc, mv zeiz gorngv yie mbuox meih mbuo heuc laanh guangc laanh nyei zuiz oc. Mv zeiz yie mbuox mbuo naaic. Mv baac Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo. Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv heuc mbuo oc, se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, mbuo ei Tin-Hungh waac nyei mienh oc, Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc laanh guangc laanh nyei zuiz. Weic haaix nyungc? Weic tengx duqv mbuo ganh. Hnangv nor Tin-Hungh guangc mbuo nyei, mv zeiz gorngv maaih haaix nyungc beiv duqv. Yiem naaiv Ging-Sou oc, Yesu gorngv nyei nyungc waac-fangx bun mbuo mangc taux Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Maaih dauh mienh daaih naaic gaax Yesu, Ziouv aac, se gorngv yietc hnoi naaic mienh dorngc yie mbu'ziex nzunc daaih, yie guangc bun ninh mbuo mbu'ziex nzunc. Se gorngv maaih dauh mienh oc, yietc hnoi naaic ninh mbuo fingx naaic, se gorngv m'dauh mienh dorngc daaih dongh wuov nyungc sic, yietc hnoi naaic dorngc buo nzunc oc, meih hnyouv ndaauv mienh meih guangc buo nzunc nor funx longx haic nyei mienh. Meih dauh mienh naaic hnyouv longx haic weic zuqc ninh mbuo dorngc meih buo nzunc meih guangc dongh wuov hnoi. Mv baac m'dauh mienh mingh naaic Yesu oc. Yesu gorngv guangc naaic, ninh gorngv hnangv naaiv, yie gorngv gauh camv deix, siec nzunc oc, mienh guangc buo nzunc, yie guangc siec nzunc gauh yaauc. Yesu gorngv mv zeiz oc. Mienh dorngc bun meih naaic heuc mv dungx funx, mv dungx saauv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, se gorngv mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi mingh yiem Matv^taai Sou 18 zaang 21 yiemc mingh taux 35 yiemc oc. Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo naaic maiv dorngx beiv. Weic naaiv mbuo zuqc guangc mienh nyei zuiz naaic zuqc maiv dorngx beiv. Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv, Matv^taai Sou 18 zaang 21 yiemc mingh taux 35 yiemc, Bide aengx daaih naaic gaax Yesu, Ziouv aah! Se gorngv yie nyei gorx-youz zanc-zanc dorngc yie, yie oix zuqc guangc mbu'ziex nzunc bun ninh? Taux siec nzunc gaux fai? Yesu dau, Yie maiv zeiz gorngv guangc siec nzunc hnangv, oix zuqc guangc 70 nyei siec nzunc. Maaih leiz gorngv mv zuqc saauv, guangc mbu'ziex nzunc duqv mienh tov naaic. Weic zuqc Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mienh se hnangv naaiv. Maaih dauh hungh diex oix caux ninh nyei bou funx zaeqv. Mbuo nyei zuiz naaic dorngc taux Tin-Hungh naaic hnangv zaeqv. Yesu dorh zuiz daaih beiv taux zaeqv nyei jauv oc. Funx jienv zaeqv wuov zanc, mienh dorh dauh bou bieqc daaih. Wuov dauh bou qiemx hungh diex ziex baeqv waanc norm zinh. Faan zaqc ei Ging-Sou naaiv gorngv 1000 daalan fai talent. Yietc norm talent naaic zoux gong naaic mv zeiz hungh hec oc. Yietc norm talent naaic mbuo zoux 15 hnyangx. Se gorngv mv dauh mienh qiemx 1000 norm talent oc, yietc norm talent naaic zoux gong 15 hnyangx naaic, ziex doic mienh mv baac zoux jauv mv sung. Eix leiz naaic hnangv nor oc. Mv dauh mienh qiemx nyei zaeqv naaic jauv mv sung. Mbuo qiemx Tin-Hungh nyei zaeqv naaic jauv mv sung. Dongh Tin-Hungh guangc mbuo zuiz naaic maiv dorngx beiv, mv haih funx. Yaac maiv maaih nyaanh jauv. Mv dauh mienh maiv nyaanh jauv mv dauh hungh. Hungh diex ziouc heuc ninh dorh, heuc mienh dorh wuov dauh bou mingh taux naaic ninh. Zoux nouh nyei mienh naaic taux ninh gorngv, liemh ninh nyei auv caux jienv ninh nyei auv-jueiv yietc zungv oc, caux jienv ninh yietc zungv oc, yietc zungv naaiv dorh jienv taux naaiv daaih, yietc zungv dorh nzengc taux daaih. Liuz mv baac deix zungv naaiv mv baac maaic mv sung, maaic nzengc mv baac jauv mv sung. Wuov dauh bou ziouc gueic njiec qaqv tov ninh, Tov Ziouv sie yie, sie yie, zuov yie lorz duqv daaih, yie gengh oix zuqc jauv taux sung nzengc. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic ninh tov hnangv oc, ninh hiuv duqv nyei ninh yietc seix ziex doic mienh mv baac jauv sung, mv baac ninh hnangv nor gorngv weic zuqc ninh hnangv nor tov hungh oc. Wuov dauh bou nyei ziouv korv-lienh haic ninh, ziouc guangc ninh nyei zaeqv, bungx ninh nzuonx mi'aqv. Naaic dauh bou cuotv mingh oc, dongh dauh mienh qiemx hungh zaeqv camv gorqv hnangv mbuo nor, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz camv gorqv. Liuz mv baac mv dauh mienh cuotv mingh oc, buatc ninh nyei doic. M'dauh bou cuotv mingh yaac buangh zuqc dauh ninh nyei bou doic. Naaiv dauh bou doic qiemx ninh i ziex norm zinh hnangv. Mv baac ninh liemh zeih goh jienv wuov dauh mienh nyei jaang yaac gorngv, Gaanv jauv meih qiemx yie nyei zaeqv aqv. Wuov dauh zoux bou doic ziouc gueic njiec tov ninh hnangv zinh ndaangc ninh tov hungh nor. Tov ninh, ninh gorngv, Tov sie yie, hnangv ninh gorngv nor, yie gengh jauv nyei lorqc. Mv baac ninh maiv kangv. Ninh dorh wuov dauh bou mingh wuonx jienv loh, zuov ninh jaauv sung zaeqv. Aengx maaih deix lomh nzoih zoux bou doic buatc naaiv deix sic cuotv, haiz hnyouv maiv longx yietc deix, ziouc mingh mbuox ninh mbuo nyei ziouv. Wuov dauh bou nyei ziouv ziouc heuc ninh daaih yaac gorngv, Meih naaiv dauh waaic haic nyei nouh gauv aah! Meih qaqv tov yie, yie ziouc guangc nzengc meih qiemx yie nyei zaeqv. Meih horpc zuqc korv-lienh meih nyei zoux bou doic hnangv yie korv-lienh meih nor niaa. Ninh nyei ziouv qiex jiez haic, ziouc heuc gunv loh jien dorh naaiv dauh bou mingh, zeix taux ninh jaauv sung zaeqv. Yesu aengx gorngv setv mueiz waac, Se gorngv meih mbuo mouz laanh mienh maiv longc hnyouv guangc gorx-youz zoux dorngc meih mbuo nyei sic, yie nyei tin-dorngh Diex yaac fih hnangv nyei maiv guangc bun meih mbuo. Guangc mienh zoux dorngc oc, hnangv yie gorngv nor mv zeiz hungh hec. Mv baac weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh oc, hnangv ninh gorngv norm waac-beiv nor, mbuo qiemx Tin-Hungh nyei zaeqv, mbuo nyei zuiz zaeqv naaic mv maaih hnoi jauv duqv ndutv. Mv baac dongh mbuo sienx Tin-Hungh norm ziangh hoc ninh guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Se gorngv Tin-Hungh haih hnangv nor guangc nzengc mbuo nyei zuiz naaic, mbuo fungc haih hnangv nor dongh mienh dorngc mbuo nyei mv dien, mbuo hnangv haaix mingh goh jienv oc, qiemx mv dien nyaanh hnangv goh jienv ninh jaang oc. Zuov taux mienh nzuonx mingh gox gorngv, Ziouv aah, mangc gaax meih guangc wuov dauh bou ndongc naaiv camv. Mv baac ih zanc naaiv ninh nzuonx buatc ninh doic qiemx mv dien ninh hnangv, ninh yaac hnangv nor goh jienv mienh mi'aqv. Wuov nzunc hnoi naaiv Tin-Hungh ninh hiuv duqv gorngv m'dauh mienh naaic gengh mv zieqv duqv. Mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh ndongc naaiv guangc bun ninh. Guangc mienh zoux dorngc nyei zuiz oc, naaic maaih eix leiz gorngv mbuo dingh, mbuo dingh oc, mv nzorng dauh mienh. Yiem mbuo hnyouv naaic mbuo hnangv nor, mv gunv mienh zoux daaih mienh mv tov mbuo fai, mv baac mbuo haih ginv hnangv nor, mbuo dingh mv nzorng dauh mienh. Mv daan gorngv mbuo dingh mv qiex jiez taux dauh mienh. Mbuo hnamv taux ninh mbuox, hnamv taux ninh zoux nyei jauv, hnamv taux ninh sic naaic, mbuo mv qiex jiez taux yietc nyungc. Mbuo guangc mi'aqv, mbuo mv longc, mbuo mv funx. Eix leiz naaic hnangv nor, mbuo mv funx taux, mv zeiz gorngv mbuo la'kuqv mingh oc, mv baac mbuo mv funx taux dauh mienh nyei zaeqv, mv funx taux gorngv ninh zoux dorngc nyei sic. Liuz mbuo mv maaih hnyouv hnamv taux gorngv nzorng fai jauv win fai oc, mv funx taux ninh dorngc mbuo nyei. Mv longc ninh zoux dorngc nyei zaeqv weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo yietv hnangv nor hnamv taux naaic nor, yietc hnoi mbuo nyiemc taux zuiz mbuo nzunc yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo zoux naaiv mbuo gorngv, Ov, tov Ziouv guangc yie zuiz. Zoux naaiv mbuo gorngv, Tov Ziouv guangc yie zuiz oc. Mienh zoux fih hnangv nyei bun mbuo, mbuo gorngv, Ov, dauh mienh naaic gorngv duqv doqc haic yie, yie fungc haih la'kuqv ninh? Naaic hnangv nor nyei, Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mbuo, mbuo zuqc hnangv wuov nor guangc mienh nyei zuiz. Maaih leiz gorngv Tin-Hungh ninh mv jangx taux. Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz naaic, yiem dong bung mingh taux fai bung go, ninh an ga'naaiv nduov wuov go oc, ninh mv jangx taux. Maaih leiz gorngv mbuo mv baac mv horpc zuqc jangx taux hnangv nor. Naaiv jienv nyei oc, guangc zuiz naaic yietc nyungc jienv nyei bun taux mbuo nyei maengc. Yiem jaa naaic laanh naaic maaih ziangh hoc naaic zoux dorngc laanh nyei. Zoux dorngc naaic maaih camv oc, guangc mv baac oix zuqc maaih camv fih hnangv. Janx maaih dauh ninh gorngv heuc mbuo tov daux gaux yiem jaa naaic, heuc bun mbuo jangx oc. Mbuo baamh mienh naaic mbuo jangx waaic nyei sic naaic jangx duqv gauh camv, jangx duqv gauh lauh, jangx duqv gauh ziex laaic lauh mbuo jangx duqv oc. Mv baac ninh gorngv tov mbuo sienx Tin-Hungh mienh lengc jeiv oc, tov Tin-Hungh guangc bun mbuo jangx nyei jauv, bun mbuo jangx dongh waaic nyei jauv, dongh mbuo nyei jaa, mbuo doic daaih zoux hoic mbuo nyei, tov mbuo jangx mv duqv nangv. Bun mbuo maaih nangv nyei jangx taux dongh mienh dorngc mbuo nyei, mv baac maaih ndaauv nyei jangx taux dongh bun mienh zoux longx nyei sic. Pou-tong nyei mienh hnangv nor, zoux longx nyei sic nor ninh mbuo jangx duqv nangv nyei. Mv dauh mienh nyei en zingh ninh mbuo jangx duqv nangv nyei oc. Mv baac mienh zoux dorngc nor ziex doic mv baac jangx duqv nyei. Mbuo zuqc yienc hnangv nor. Weic naaiv mbuo oix juangc jienv hoqc taux gorngv ei Ziouv ceix jaa yietc nyungc naaic, mv daan gorngv mbuo zuqc maaih laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh, laanh fu-sux laanh, laanh tengx laanh ndaam oc. Mbuo yaac zuqc maaih laanh guangc zuiz bun laanh, hnangv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz nor. Weic naaiv mbuo hoqc taux Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mbuo zuiz da'yietv nyungc oc. Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc mbuo zuiz da'yietv nyungc. Da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux mbuo haaix nor laanh guangc laanh nyei zuiz benx da'nyeic nyungc mbuo hoqc taux ih ndorm. Da'yietv nyungc mbuo hoqc taux oc, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo hnangv haaix nor zipv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz? Jiez gorn mbuo naaic taux oc, mbuo hnangv haaix nor zipv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc? Ging-Sou ninh gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic fioux mbuo benx cing-nzengc nyei daaih. Da'yietv Yo^han Sou da'yietv zaang da'juov yiemc oc, se gorngv mbuo nyiemc hnangv, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, wuov dauh maiv zuqc dingc zuiz. Haaix dauh maiv sienx kaux Tin-Hungh Dorn, wuov dauh zungv zuqc dingc jienv zuiz, laaix ninh maiv sienx kaux Tin-Hungh Dorn. Yo^han Sou da'faam zaang 18 yiemc. Weic mbuo sienx kaux Yesu, dongh mbuo nyiemc mbuo zuiz, dongh norm ziangh hoc ninh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mv baac yiem mbuo sienx liuz mbuo mingh wuov ziangh hoc, mbuo haih dorngc, maaih ziangh hoc mbuo dorngc ninh, mbuo yaac zuqc nyiemc mbuo nyei zuiz. Nyiemc wuov joux waac eix leiz, Janx nyei waac gorngv repentant oc. Nyiemc naaic maaih eix leiz gorngv mbuo mingh mv diuh jauv, Mingh gorngv diuh jauv dorngc mingh oc, liuz mbuo zuqc daaux nqaang mingh diuh jauv. Mv zeiz gorngv mbuo nyiemc liuz aengx mingh wuov diuh jauv, nyiemc liuz aengx mingh diuh jauv. Maaih leiz gorngv yie hiuv duqv yie zoux dorngc nor, yie mv zoux jienv mingh. Naaiv eix leiz naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. Weic naaiv yiem wuov E^fe^so Sou da'feix zaang 32 yiemc gorngv Tin-Hungh longc Giduc guangc mbuo nyei zuiz. Mv zeiz gorngv mbuo zic duqv, mv zeiz gorngv mbuo bietv duqv oc, mv baac weic zuqc Yesu Giduc yiem ziepc nzaangc jaax ninh daic, ninh nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei zuiz. Mbuo Ging-Sou ninh gorngv cuotv liuz Yesu nyei nziaamv mbuo mv haih duqv guangc zuiz. Hipv^lu Sou ninh hnangv nor gorngv. Weic zuqc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax mbuo duqv guangc, weic zuqc mbuo sienx kaux ninh duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv ninh gorngv weic zuqc meih mbuo weic Yesu Giduc, Janx nyei waac, Janx-Gikc waac ninh gorngv taux mengh nyei gorngv weic Yesu nyei mbuox duqv ninh guangc mbuo nyei zuiz. Da'yietv Yo^han Sou da'nyeic zaang 12 yiemc. I^saa^yaa Sou ninh gorngv jienv oc, bun mbuo mangc taux I^saa^yaa Sou 53 zaang da'hmz yiemc ninh hnangv nor gorngv, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx. Mbuo duqv guangc oc, duqv Tin-Hungh guangc zuiz naaic weic zuqc Yesu zuqc diev, Yesu zuqc daic. Yesu daic bun mbuo ziangh, ninh zuqc mun bun mbuo duqv longx. Ninh mv zeiz gorngv baeqc baeqc nyei. Naaiv naaic mbuo gorngv mbuo zipv naaic mbuo longc nzuih gorngv longc hnyouv sienx oc, mv baac Yesu Giduc naaic ninh oix zuqc daic. Ninh oix zuqc daic, ninh oix zuqc siev ninh nyei maengc oc. Naaic mv zeiz hungh hec nyei. Weic naaiv bun mbuo jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, weic zuqc Yesu ninh daic bun mbuo se haih duqv ziangh jienv. Ninh hnangv nor zoux oc, bun mbuo se haih duqv mbuo nyei zuiz guangc. Weic naaiv Lomaa Sou maaih camv norm dorngx ninh gorngv taux Lomaa Sou da'faam zaang 24 taux 26 yaac gorngv fih hnangv nyei. Ninh gorngv weic zuqc Tin-Hungh baeqc baeqc ceix nyei en weic Yesu Giduc oc, zuoqc mbuo nzuonx daaih, maaiz mbuo nzuonx daaih. Mbuo naaic Yesu Giduc longc ninh nziaamv maaiz mbuo nzuonx daaih. Mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz naaic weic zuqc mbuo sienx kaux ninh, weic zuqc Yesu Giduc zoux nyei gong. Naaiv mbuo buatc da'nyeic Ko^lin^to Sou da'hmz zaang 21 yiemc gorngv, Giduc maiv maaih zuiz mv baac weic mbuo Tin-Hungh zoux bun ninh hnangv ninh benx zuiz-mienh, bun mbuo caux ninh juangc maengc ziangh ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Maaih leiz gorngv mbuo zoux zuiz oc, liuz Tin-Hungh oc, Tin-Hungh bun ninh Dorn daaih teix mbuo nyei zuiz, ndaam mbuo nyei zuiz, daic weic mbuo nyei zuiz. Zuiz jaax-zinh zuqc daic oc, mv baac Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Naaic eix leiz naaic hnangv nor, mbuo duqv zuiz guangc naaic hnangv nor oc. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv. Da'yietv nyungc oc, mbuo buatc mbuo hnangv naaiv zipv duqv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Da'nyeic nyungc, kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih guangc mbuo nyei zuiz. Naaiv jienv nyei oc, yiem Matv^tai Sou da'juov zaang da'nyeic yiemc taux da'luoqc yiemc mbuo buatc nyei oc, maaih deix mienh dorh dauh butv-baengc mienh, mbai mienh daaih oc, bueix jienv wuov jiuc oc, daaih lorz Yesu. Yesu buatc mv deix mienh sienx duqv longx haic oc, ninh ziouc mbuox baengc mbai mienh gorngv, Dorn aah! Gunv bungx hnyouv maah! Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv. Maaih deix njaaux leiz nyei fin-saeng haiz Yesu hnangv nor gorngv oc, ninh mbuo yiem hnyouv hnamv, Aav, naaiv laanh mienh ki Tin-Hungh. Yesu hiuv duqv ninh mbuo hnangv haaix nor hnamv, ninh ziouc gorngv, Meih mbuo weic haaix diuc yiem hnyouv hnamv cuotv waaic nyei sic? Gorngv, Meih nyei zuiz duqv guangc liuz aqv, fai gorngv, Jiez sin daaih yangh jauv, naaiv deix i joux waac haaix joux gauh hec duqv gorngv? Mv baac yie oix bun meih mbuo hiuv duqv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, yiem lungh ndiev maaih hatc maaz guangc mienh nyei zuiz. Matv^tai Sou da'juov zaang da'nyeic taux da'luoqc oc, bun mbuo hiuv duqv kungx Tin-Hungh ganh hnangv haih guangc mienh nyei zuiz. Ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo gorngv, Yesu hnangv naaiv gorngv oc, mbuox wuov dauh baengc mbai mienh gorngv, Meih zuiz duqv guangc mi'aqv. Ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh ki Tin-Hungh. Laaic duqv naaic ninh gorngv ki Tin-Hungh mv baac ninh se Tin-Hungh singx Dorn wuov dauh. Ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Yie, Baamh Mienh nyei Dorn oc, haih maaih hatc maaz guangc mienh nyei zuiz. Kungx Tin-Hungh ganh oc maaih hatc maaz guangc mbuo nyei zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh. Tin-Hungh Zaangc Diex oc, paaiv ninh nyei Dorn Yesu Giduc daaih zuoqc mbuo, daaih ndaam mbuo nyei zuiz, daaih bun mbuo haih ziangh weic ninh zuqc daic. Naaiv jienv nyei bun mbuo, hnangv mbuo doqc yiem Matv^tai Sou nor mbuo buatc nyei oc, mbuo nyei zuiz naaic hnangv zaeqv nor, hnangv dauh bou qiemx ziouv nor, yietc liuz maiv haih jauv mv sung, ziex doic mienh jauv mv sung nyei zaeqv. Mv baac weic zuqc mbuo nyiemc, mbuo gorngv, Ziouv aah! Yie zoux zuiz-mienh, tov meih guangc nyei zuiz. Mbuo longc nzuih nyiemc, longc hnyouv sienx hnangv, Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv, hnangv dongh wuov dauh hungh guangc wuov dauh bou nyei zaeqv mi'aqv. Mv baac liuz nor mbuo sienx liuz Tin-Hungh hnangv dauh bou nor, mbuo cuotv ga'nyiec mingh. Liuz maaih ganh dauh bou nyei doic, maaih ganh dauh mienh oc, daaih zoux dorngc mbuo, dorh qiemx mbuo nyei zaeqv, dorh dorngc mbuo nyei zuiz oc, mv dien hnangv, 100 norm zinh hnangv oc, 100 hnoi nyei gong hnangv, qiemx mv dien hnangv oc, haih jauv duqv sung nyei. Ninh mbuo dorngc mbuo, ninh mbuo tov gorngv, Ov, tov meih guangc nyei zuiz, yie zoux dorngc meih mi'aqv. Mv baac mbuo mv kangv guangc aqv. Mbuo nanv jienv mienh nyei jaang. Mbuo goh jienv mienh nyei jaang oc. Maaih deix mienh ninh mbuo mv longc buoz goh lorqc, mv baac ninh mbuo longc hnyouv, longc hnamv nyei jauv, longc nqorngv-famv nyei jauv goh jienv. Yiem ninh mbuo nyei maengc naaic, ninh mbuo goh jienv dauh mienh nyei jaang nyei, ninh mbuo mv kangv bungx nqoi dauh mienh yiem ninh mbuo nyei maengc naaic. Mv daan hnangv, wuov zuqc hnoi naaic ninh mbuo naaic benx yiem loh nyei mienh, oix zuqc wuonx jienv loh. Wuov zuqc hnoi naaic mienh haiz taux mbuox taux Tin-Hungh yiem ninh mbuo maengc naaic, ninh mbuo oix zuqc mingh wuonx jienv loh. Loh haaix nyungc? Dongh mv kangv guangc zuiz nyei loh. Maaih ziex dauh mienh yiem ninh mbuo nyei maengc nor, weic zuqc mienh zoux dorngc liuz ninh mbuo oc, ninh mbuo mv kangv guangc mienh nyei zuiz liuz, ninh mbuo yiem jienv loh, yiem dorh mienh dorngc ninh mbuo nyei loh. Ninh mbuo ganh benx prisoner of unforgiveness. Naaiv nyungc loh nor wuonx jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo mv maaih hnyouv, mv maaih orn-lorqc, mv maaih baengh orn nyei jauv, weic zuqc haaix zanc haiz taux dauh mienh, buatc taux dauh mienh nor, gorngv taux deix jauv haaix nyungc nitv taux ninh mbuo nor, ninh mbuo hnyouv haiz mv benx yiem, ninh mbuo yiem jienv loh. Hnangv dauh hungh nor dorh deix bou mingh. Mbuo nyei maengc naaic mbuo duqv bungx nqoi oc, Tin-Hungh duqv bungx nqoi mbuo mi'aqv. Mbuo haih hiuv duqv, haih zieqv duqv Tin-Hungh nyei, mbuo qiemx Tin-Hungh nyei zaeqv ndongc naaiv camv ninh guangc liuz mbuo naaic, mienh zoux dorngc nyei naaic mbuo haih guangc nyei. Mv maaih haaix nyungc mienh zoux daaih naaic mv haih guangc oc. Zeiz lorqc, mienh tov mbuo oc, mienh zungv mv ziepc zuoqv fai mbuo mv hiuv duqv mienh ziepc zuoqv mv ziepc zuoqv oc. Mv baac mienh mv tov fai ni oc, mv tov mbuo yaac zuqc guangc nyei. Maaih deix mienh gorngv mienh mv tov mbuo naaic mbuo hnangv naaiv guangc mienv oc. Yesu zoux mbuo nyungc zeiv oc, ninh yiem ziepc nzaangc jaax oc. Yiem ziepc nzaangc jaax mienh zorqv ninh ding jienv oc. Mienh nyei ga'ndiev oc, nzaeng ninh nyei lui-houx, yiem ga'ndiev jatv ninh, yiem ga'ndiev ki ninh oc. Ninh aav lamh daic haic, ninh yiem ziepc nzaangc jaax ninh gorngv oc, mbuox Zaangc Diex, Diex, tov meih guangc ninh mbuo zuiz, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Naaiv jienv yaac Yesu ganh benx nyungc zeiv oc, dongh ninh doz benx dauh baamh mienh coc, ninh benx nyungc zeiv gorngv taux gorngv mienh zoux dorngc mbuo nyei zuiz nyei mienh, mbuo oix zuqc guangc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh yiem jienv ziepc nzaangc jaax daic nyei ziangh hoc, yiem Lugaa Sou 23 zaang 34 yiemc, Yesu ganh gorngv oc, ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei. Tov Die guangc ninh mbuo zuiz. Ninh mbuo zungv yiem ga'ndiev nzaeng jienv ninh nyei lui-houx oc, jatv ninh gorngv ziex nyungc. Naaiv jienv nyei yiem mbuo nyei maengc oc, nzunc baav naaic, mbuo ganh oc, se gorngv mbuo hnangv dauh bou nor duqv Ziouv bungx wuov, ninh tov liuz duqv bungx oc. Mv baac maaih deix ninh mbuo ganh aengx zorqv nzuonx nzunc wuonx jienv loh. Mv nyungc loh naaiv, loh yiem hnyouv, loh yiem maengc, loh yiem hnamv nyei jauv. Mbuo buatc lorqc, maaih ziex dauh weic nzorng nyei jauv, weic mv haih guangc nyei jauv hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux da'yietv oc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv haaix nor guangc. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, mbuo zipv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Liuz mbuo dorngc ninh nyei, mbuo nyiemc oc. Liuz mv daan hnangv, Tin-Hungh guangc mbuo naaic, ninh mv jangx taux nyei. Da'nyeic nyungc mbuo mangc taux oc, mbuo hnangv nor laanh guangc zuiz bun laanh. Naaiv mbuo hoqc taux ceix jaa oc. Mbuo ceix mbuo nyei jaa, ei Ziouv ceix jaa naaic, mbuo mangc taux mv kang benx nyungc jienv nyei yiem jaa oc bun mbuo taux. Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oc, naaiv Baulo ninh gorngv taux mbuox mv norm jiu-baang mienh, ninh gorngv heuc mbuo zinh ndaangc mbuo mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnangv nor zoux. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, mbuo zuqc hnangv nor zoux. Zinh ndaangc naaic mbuo zuqv jienv nyungc loh lui-houx, ih zanc mbuo zuqc zuqv jienv siang lui-houx. Ninh gorngv zinh ndaangc dongh mbuo zoux nyei sic naaic mbuo zuqc guangc, ih zanc mbuo zuqc hnangv nor zoux. Naaiv ninh njaaux taux nyei, weic zuqc mbuo duqv sienx liuz Tin-Hungh mbuo zuqc hnangv nor zoux. Ninh gorngv oix zuqc guangc nqoi hnyouv im oc. Ninh gorngv guangc nqoi im nyei hnyouv, maiv dungx nouz mienh, maiv dungx qiex jiez, maiv dungx nauc-nauc nzaeng jaax, maiv dungx gorngv doqc mienh, yaac oix zuqc guangc nzengc nyungc-nyungc nzorng mienh nyei sic. Ging-Sou maaih ziex nyungc njaaux taux zoux haaix nyungc, zuqc njaaux taux nzorng mienh oc. Weic zuqc nzorng mienh naaic benx nyungc hoic ganh nyei maengc. Hoic ganh oc, bun mbuo mv haih gorngv haih duqv cuotv norm loh oc. Mv baac ninh gorngv hnangv nor daaux nzuonx oc, laanh oix zuqc zoux longx bun laanh, laanh korv-lienh laanh, oix zuqc laanh guangc laanh zoux dorngc laanh nyei sic hnangv Tin-Hungh longc Giduc guangc meih mbuo nyei zuiz nor. E^fe^so Sou 4 zaang 32 taux 33 oc. Tin-Hungh oix mbuo guangc mienh nyei zuiz hnangv ninh guangc mbuo zuiz nor. Hnangv haaix nor naaic? Naaic hnangv nor guangc oc. Hnangv haaix nor guangc? Maaih ziangh hoc mbuo tov Tin-Hungh nyei oc. Zeiz hnangv. Tov liuz mv baac liuz mv lauh mbuo za'gengh aengx zoux dongh mbuo dorngc nyei. Mv gunv gorngv mbuo ziepc zuoqv fai mv ziepc zuoqv, mbuo tov naaic Tin-Hungh zungv hiuv duqv mbuo nyei. M'dauh mienh naaic ninh mv ziepc zuoqv oc. Zueiz jienv wuov loh, ninh gorngv, Tov Tin-Hungh guangc yie, cuotv daaih naaic yie zoux longx aqv. Dorngc jienv domh sic nor coc nor, Tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz, yie naaiv mingh nor yie jamv fingx yie yienc aqv. Duqv longx nzuonx mingh oc, aengx daaih nzuonx loz zoux. Mbuo hnangv nor tov Tin-Hungh oc. Zeiz hnangv. Yesu njaaux taux ninh sai-gorx naaic, yiem Matv^tai Sou 6 zaang 12 yiemc ninh gorngv, Tov guangc yie zoux, tov guangc yie mbuo zoux zuiz, hnangv yie mbuo guangc zoux dorngc yie mbuo nyei mienh wuov nor. Ziouv aac, njaaux yie mbuo daux gaux, hnangv nor daux gaux. Ninh gorngv daux gaux naaic yietc nyungc naaic, meih mbuo mbuox Tin-Hungh gorngv, Tov Ziouv guangc nyei zuiz hnangv yie guangc dongh mienh zoux dorngc nor. Guangc naaic maaih nyungc naaic, se gorngv mienh gengh nyiemc zuiz, mienh gengh hnyouv mun taux zuiz, mienh gengh guangc dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei zuiz naaic, mbuo mv duqv zanc-zanc naaic dorh nzuonx daaih gorngv nyei. Guangc naaic hnangv nor. Maaih leiz naaiv guangc naaiv, yie gorngv taux naaiv mbuo mienh nyei waac naaiv, yie mv hiuv duqv nor, mv baac ninh gorngv zinh ndaangc maaih i hmuangv mienh nor. Haaix zanc ninh mbuo qiex jiez, ninh mbuo nzaeng jaax, ninh mbuo haiz nor maaih sic yiem ninh mbuo maengc oc, ninh mbuo jiez gorn haih hnyouv im nor, ninh nqox dorh porng mingh wetv daaih biopv jienv wuov jiex lomc. Ninh wetv porng daaih biopv jienv jiex lomc, mv baac ninh kungx biopv wuov porng hnangv. Mv baac porng-ganx oc, ninh naaic mv biopv. Wetv ndau ndo daaih liuz zorqv porng daaih dapv jienv gu'nyuoz oc, caaiv nie bieqc mingh an jienv, mv baac porng-ganx naaic yiem jienv gu'nguaaic. Haaix zanc ninh mingh taux nor, ninh buatc nor, ninh hnamv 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 taux nor, buatc norm nor, ninh aengx baeng norm porng cuotv daaih. Maaih ziex dauh mienh naaic, ninh mbuo guangc zuiz naaic hnangv nor. hnangv biopv norm porng nor. Ninh mbuo oix biopv nyei lorqc, maaih biopv jienv norm porng oc. Liuz nor lauh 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 nor, baeng norm ganx cuotv, jangx duqv wuov zanc wuov maaih hnangv nor, jangx duqv jiex daaih wuov hnangv nor, jangx duqv hnangv nor nyei. Ninh mbuo zanc baeng norm porng-baengx cuotv daaih oc. Bun mbuo hnangv nor mv haih la'kuqv, mv gunv nor biopv jienv norm porng mv baac jiex mborngz mbuov jiex nzingx nzengc mv baac corc hnangv nor. Maaih camv nyei hnangv nor nyei, guangc laanh guangc laanh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo naaic. Tin-Hungh ninh gorngv ninh guangc yiem dong bung mingh taux fai bung. Maaih leiz gorngv mv zeiz gorngv Tin-Hungh ninh la'kuqv, Tin-Hungh naaic ninh mv haih la'kuqv oc, mv baac ninh mv longc meih zuiz, ninh mv dorh daaih nzamc taux nyei. Mv maaih haaix nyungc zoux duqv mbuo youx jiex fai mv oix jiex yiem i hmuangv aengx gauh qiex jiez jiex oc. Se gorngv mbuo maaih haaix nyungc norm sic, maaih haaix nyungc sic mv horpc nyei ziangh hoc, mbuo gorngv taux norm sic ziangh hoc oc. Mv baac liuz maaih dauh oc, m'deix i hmuangv naaic yiem jaa naaic, maaih dauh nzaaux taux zinh ndaangc jiex daaih jauv aengx daaih gorngv taux ninh jiex daaih maaih daaih hnangv nor hnangv nor hnangv nor, meih yietc liuz daaih hnangv nor, yietc seix daaih hnangv nor, nduoh doic daaih hnangv nor, ziangh duqv yietc doic mv baac gorngv nduoh doic nor, wuov zuqc aengx zoux, wuov zuqc aengx gauh qiex jiez jiex oc. Yie gorngv leiz naaic bun mbuo mangc taux, se gorngv Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz oc, hnangv mbuo guangc mienh nyei zuiz nor hnangv nor. Se gorngv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz hnangv mienh mbuo guangc mienh zuiz hnangv nor, maaih deix gorngv, O, hnangv nor naaiv daaih Tin-Hungh mv haih guangc yie mv baac lorqc. Mv dauh mienh naaiv ninh gorngv horpc liuz yie ziex hnyangx yie jangx jienv, buatc ninh haaix zanc jangx duqv zuqc. Se gorngv Tin-Hungh hnangv nor zoux bun mbuo nor, mbuo hnangv nor. Ging-Sou ninh gorngv, Tov guangc yie mbuo zoux nyei zuiz hnangv yie mbuo guangc duqv zoux dorngc yie mbuo nyei zuiz nor. Hnangv nor nor, zorqv mbuo hiuv duqv hnangv nor nor, mbuo gauh fatv guangc, mbuo mv duqv jangx taux mienh zoux nyei naaic. Weic zuqc se gorngv meih jangx taux mienh zoux dorngc naaic, meih ganh oix zuqc yiem loh nyei. Yie, wuov yie mbuo niouv jienv cie jiex policy joe oc, buatc maaih norm jiu-baang nor, ninh gorngv, Haaix dauh cuoqv zuqc meih qiex jiez, meih douz dauh mienh nyei bou, meih yiem dauh mienh nyei loh. Haaix dauh cuoqv meih nzorng, meih yiem dauh mienh nyei loh. Weic zuqc haaix nyungc oc? Se gorngv haaix dauh haih cuoqv duqv meih qiex jiez naaic, meih muangx dauh gunv meih mi'aqv. Meih horpc zuqc gorngv, Ov, naaic ninh gorngv hnangv nor baac se niaa oc. Nyungc zeiv hnangv nor, niouv cie maaih haaix dauh mv maaih mienh cuoqv jiex meih qiex jiez oc. Zinh ndaangc yie maaih ziex doqc yie mv baac qiex jiez gorqv. Yie niouv jienv cie ei jienv speed limit mingh nongx nyei jauv jiex jienv naaiv jauv. Maaih dauh buatc ninh zong jienv nyei ga'kuotv jiex oc, liuz yie simv jiex dien bung jauv liuz, simv jiex liuz hnangv, doix jienv yietv jiex hnangv, ninh daaih mangc jienv fatv gorngv jiex nyei oc. Liuz zoux yie nongc qaqv leng jienv jiex ndaangc, jiex ndaangc ninh nqorngv liuz jiex dien ninh ga'naaiv zoux ninh qiex jiez. Liuz wuov nzunc ninh zoux yie qiex jiez nor, liuz wuov nzunc hnoi daaih ninh mingh ga'diuh jauv mi'aqv, yie daaih hnamv jienv qiex jiez jienv mingh loh, wuov nzunc ziangh hnoi nyei maengc zungv haiz mv benx yiem nzengc mi'aqv, weic zuqc daaih janx cuoqv yie qiex jiez haic. Ninh zungv gunv goux mingh nyei dorngx mi'aqv. Mv baac liuz yiem naaic daaih yie hoqc duqv yietc nyungc gorngv, naaiv mienh jiex dangh mv dien hnangv, caangv jiex dangh hnangv, ninh mbuo huaang mbuo mv zuqc huaang oc. Mienh jiex mbuo nyei nza'hmien mbuo mv zuqc zorqv, mbuo mv mangc ninh mbuo, mbuo niouv jienv mbuo nyei mingh nor, mbuo yaac mv qiex jiez nor, mbuo yietc hnoi longx nyei hnoi. Mv duqv ninh mbuo ndongc haaix qiex jiez baac naaic, mbuo mv oix yiem ninh mbuo nyei bou, weic zuqc deix baav ninh mbuo cuoqv mbuo qiex jiez daaih ninh mbuo a'hneiv oc. Liuz mbuo mv oix hnangv nor, liuz ninh mbuo niouv hnangv nor baac yie mv gunv mv goux yaac mv hnamv taux yaac mv qiex jiez. Zorqv mbuo qiex jiez daaih nor mbuo niouv oc, tor jienv mienh nduov camv dangh maaih sic aqv. Nor mbuo mv qiex jiez oc, naaic sung bun mbuo nyei maengc mi'aqv. Naaic hnangv nor nyei, m'dauh mienh za'naaic mv cuoqv meih qiex jiez, meih za'naaic mv zuqc zoux ninh bou, ziangh hnoi mv zuqc jangx taux norm cie. Liuz dieh nzunc buatc nyungc sic cie oc, mbuo buatc nyungc setv mbuo mv zuqc qiex jiez. Yesu njaaux taux ninh sai-gorx heuc mbuo guangc mienh nyei zuiz hnangv Tin-Hungh guangc bun mbuo nor. Mbuo ninh mbuo daux gaux ninh gorngv, Tov guangc bun yie hnangv yie guangc bun mienh nor. Se gorngv mbuo hnangv nor, hnangv nor. Maaih ziex dauh yie hiuv duqv mbuo hnyouv ndaauv gorngv mbuo guangc mienh nyei zuiz. I hmuangv naaic mbuo hnyouv ndaauv gorngv bun doic. Yiem hmuangv doic naaic domh mienh hnyouv ndaauv gorngv bun fu'jueiv. Mbuo nyei domh mienh guangc mbuo zuiz naaic maiv dorngx gorngv mbuo zoux ziex nyungc dorngc ninh mbuo, ninh mbuo daaih njang hnoi mbuo mingh taux aqv, ninh mbuo daaih buatc longx nyei. Weic zuqc ninh mbuo hnyouv ndaauv guangc mbuo fih hnangv nyei oc, mbuo laanh oix zuqc hnangv nor. Naaic jienv nyei oc. Mv baac maaih nyungc yie gorngv taux oc, naaiv mv zeiz bun mienh zoux zuiz mienh duqv daamv. Yie zuqc gorngv naaiv bun mienh cing nyei buatc taux, se gorngv meih zoux dorngc liuz meih nyiemc zuiz, Tin-Hungh gorngv heuc mienh guangc meih zuiz. Naaiv naaic mv bun meih duqv daamv gorngv hnangv nor yie zoux jienv zuiz mingh. Yie haaix zanc zoux dorngc Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Maaih deix mienh hnangv nor gorngv mbuox Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh nyei en ndaauv haic, liuz yie zoux zuiz Tin-Hungh guangc nyei zuiz, yie zoux zuiz Tin-Hungh guangc nyei zuiz nor, naaic yie jaa zoux zuiz Tin-Hungh en jaa jangv jienv mingh fai? Ging-Sou gorngv mbuo fungc haih hnamv taux naaic, fungc haih hnamv duqv nyungc waac, weic zuqc mbuo daic yiem zuiz mi'aqv. Fih hnangv nyei, yiem jaa nyei mienh, yiem jaa nyei jauv naaic, se gorngv meih auv hnyouv ndaauv, meih nqox hnyouv ndaauv oc, bun taux meih, meih nyiemc zuiz dongh meih guangc nyei zuiz oc, meih oix zuqc gengh hnyouv mun taux meih zuiz. Meih oix zuqc jamv taux meih zuiz, oix zuqc yienc dongh meih zoux nyei zuiz, oix zuqc guangc dongh meih zoux nyei zuiz. Se gorngv oc, meih gengh nyiemc zuiz nyei mienh hnangv nor. Naaiv yie mv zeiz gorngv taux gorngv maaih deix mienh gorngv hnangv nor nor, gorngv mienh zoux haaix nyungc zuiz baac heuc mbuo guangc nor. Hnangv nor naaic nor bun mienh duqv daamv haac, zeiz nyei maaih deix hnangv nor. Se gorngv maaih deix mienh oc, nda'hnangv gaav zaeqv nor, gorngv taux haaix nyungc nda'hnangv zaeqv nor, zaeqv naaic meih hiuv duqv mv dauh mienh gaav meih zaeqv daaih mingh zoux waaic nor. Meih gaav bun ninh nor, mv daan gorngv ninh gaav daaih mingh zoux waaic ninh ganh, meih yaac caux ninh maaih buonc zoux waaic nyei. Se gorngv meih hiuv duqv gorngv zaeqv naaic meih gaav bun ninh, ninh daaih mingh zoux waaic nor, meih mv dungx gaav. Guangc nyei zuiz baac hnangv nor. Se gorngv meih hiuv duqv gorngv ninh hnangv nor, hiuv duqv gorngv meih hnangv nor gorngv liuz diuh nzunc ninh aengx zoux jienv mingh oc, meih oix zuqc gorngv mbuox ninh gorngv, yie mv longc meih zuiz nyei oc, mv baac meih oix zuqc yienc dongh meih zoux nyei dorngc nyei jauv. Meih mv haih zoux jienv mingh dongh wuov norm dorngx naaic hnangv nor nyei. Nzunc baav dauh baav mienh naaic ninh mbuo hnyouv ngaengc. Mbuo mv hiuv duqv lorqc, mv baac Tin-Hungh hiuv duqv nyei. Yie nyei youz nzunc baav yie gorngv zinh ndaangc ninh haih yangh jauv coc ninh mv caux Tin-Hungh yangh. Mv baac ninh bueix jienv dongh mv haih dongz nyei ziangh hoc ninh se daaih caux Tin-Hungh yangh. Dauh baav mienh naaic hnyouv ngaengc gorngv mv zeiz bueix jienv ndau mv haih dongz nyei ziangh hoc nor ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh waac. Weic naaiv Bide ninh gorngv oc, se gorngv deix baav mbuo maaih baengc mbai bueix jienv ndau oc, weic naaic corc longx nyei bun mbuo, bun mbuo corc mv haih zoux zuiz, mv maaih qangx zoux zuiz. Maaih deix naaic cuotv la'nyungc gengh bueix jienv ndau mv haih dongz aqv oc. Maaih dauh mienh oc, ninh bueix jienv ndau mv haih dongz aqv oc. Meih hiuv duqv ninh gorngv mbuox yie nyei, yie mv haih sienx yie haiz nyei norm oc. Ninh gorngv mbuox yie, ndie-sai janx mbuox ninh, ninh mv haih hopv duqv diuv. Ninh feix duqv ninh baengc nongx daaih, naaic gaax yie haih tengx ninh daux gaux bun ninh baengc nongx daaih ninh oix hopv diuv. Yie gorngv yie hnamv zaqc, yie gorngv meih zungv bueix jienv hiuv duqv meih doqc meih ganh ndongc naaiv aqv. Meih gorngv meih oix meih baengc longx, mv zeiz gorngv longx daaih yie haih ziangh duqv ga'lauh deix caux nyei fu'jueiv fun, caux nyei auv, caux nyei fu'jueiv, caux ziex nyungc. Mv zeiz hnangv nor hnamv gorngv ninh oix baengc longx daaih oix bun ninh haih gauh hopv deix diuv. Yie hnamv zaqc oc. Weic zuqc ninh mv jamv fingx. Mv zeiz gorngv mbuo nyiemc fai mbuo tov liuz oc, mienh guangc liuz mbuo corc zoux. I hmuangv naaic hnangv nor, yiem jaa naaic hnangv nor. Se gorngv meih maaih dauh mienh oc, meih maaih dauh mienh ninh gorngv mbuox yie oc, tov duqv 30 hnyangx aqv, nyiemc duqv 30 hnyangx mv yienc, jaa zoux douc meih yienc nyiemc nyei naaic, ninh mbuo mv sienx meih. Meih gorngv, Ov, tov meih guangc zuiz yie yienc aqv, mv nzunc ninh mbuo mv sienx oc. Yie buangh camv dauh mienh nyei ninh mbuo gorngv taux naaiv, mv dauh mienh naaiv ninh nyiemc ziex nzunc aqv, ninh laengz ziex nzunc aqv, ninh laengz gorngv ninh nyei waac naaic, mv gunv ninh laengz fai mv laengz naaic mv zeiz fih hnangv mi'aqv, weic zuqc ninh nyei waac fih hnangv mi'aqv. Laengz nyei waac caux mv laengz waac fih hnangv mi'aqv. Weic naaiv jienv nyei bun mbuo oix ceix jaa naaic, haih hiuv duqv laanh guangc laanh bun laanh naaic, mbuo zuqc hiuv duqv oc. Se gorngv mbuo gengh dorngc, meih gengh nyiemc, meih zuqc gengh goiv. Naaiv maaih leiz nyungc zeiv yiem mbuo nyei maengc nor, maaih ziex nyungc mbuo zoux naaic mbuo dorngc nyei. Yiem mbuo naaiv Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh zoux mv dorngc mienh naaic mv maaih oc. Maaih dorngc nyei, se gorngv mbuo hiuv duqv mv dauh mienh gorngv mbuox mbuo naaic yie mv oix naaic, mbuo gengh zuqc yienc nyei. Yietc nyungc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, hnangv nor yienc. Yienc naaic maaih leiz gorngv mbuo mv zoux jienv daaih dongh wuov nyungc mingh. Camv nyei mbuo buatc nyei oc, yietc nyungc naaic hnangv maaih dauh baav mienh oc, ninh mbuo mv oix nyungc. Mv baac maaih dauh baav mienh naaic ninh mbuo yietv cuotv taux norm dorngx oc, yietv buangh zuqc nyungc sic ninh mbuo dorh norm dorngx daaih gorngv. Liuz mbuo mangc taux mv yienc nyei jauv. Ging-Sou ninh gorngv, naaic gaax mbuo oix zuqc guangc ziex nzunc. Yiem i hmuangv ninh nyei sienx gorngv mbuo mv maaih daaih saauv oc. Maaih dauh mienh gorngv, nyei auv zoux dorngc nzunc yie nor, yie fiev jienv jiex njongc. Zoux dorngc nzunc yie fiev jienv njongc fai oc. Yie sienx gorngv mv maaih daaih hnangv nor. Nyei nqox zoux dorngc nzunc naaic yie jangx jienv, nyei nqox zoux dorngc jangx jienv mv saauv oc. Maaih dauh mienh naaic gaax Yesu oc, yie oix zuqc guangc ziex nzunc, siec nzunc fai? Fai siec nzunc 70 nzunc fai? Yesu gorngv mv zeiz oc. Meih mv zeiz gorngv guangc oix zuqc saauv jienv. Yesu gorngv nyei eix leiz naaic se gorngv maiv dungx saauv, mv baac zanc-zanc oix zuqc maaih hnyouv guangc mienh zoux nyei zuiz. Guangc mienh nyei zuiz naaic hnangv nor tengx duqv mbuo oc. Guangc mienh nyei zuiz naaic tengx duqv mbuo ganh nyei maengc, weic bun mbuo nyei maengc haih fingv, haih zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh, weic zuqc Yesu Giduc guangc mbuo nyei zuiz hnangv nor. Ging-Sou ninh yiem Ko^lo^si Sou 3 zaang 13 yiemc ninh gorngv, oix zuqc zoux hnyouv ndaauv laanh nyaangc laanh. Se gorngv meih mbuo haaix dauh laanh caux laanh maaih sic, laanh oix zuqc guangc bun laanh. Ziouv Yesu hnangv haaix nor guangc meih mbuo zoux dorngc nyei sic, meih mbuo yaac oix zuqc hnangv wuov nor laanh guangc bun laanh. Ko^lo^si Sou 3 zaang 13 yiemc oc. Baulo gorngv nyei eix leiz naaic, weic mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc ziangh doix-diuc, ziangh doix-dangc dongh mbuo sienx nyei, mbuo oix zuqc guangc. Guangc oc, hnangv Yesu guangc mbuo mbuo nor. Mv baac dongh nyiemc nyei mienh yaac oix zuqc guangc ninh mbuo zoux waaic nyei sic. Mv zeiz gorngv, Ov, hnangv naaic meih sienx Yesu daaih naaic, yie haaix zanc zoux dorngc nor, meih tov liuz, tov liuz meih guangc, meih zuqc guangc weic zuqc Ging-Sou gorngv heuc meih zuqc guangc naaic, yie zoux jienv waaic jienv mingh. Mv zeiz oc. Meih mv baac zuqc zoux, zuqc guangc zoux waaic nyei sic. Naaiv jienv nyei oc, eix leiz bun mbuo mangc taux naaic. Zuov taux oc, zuov taux mbuo guangc mienh zoux dorngc mbuo nyei, mbuo benx wuov dauh mienh nyei bou. Naaic eix leiz hnangv nor, nyungc zeiv naaic hnangv nor, yie gorngv taux gorngv oc, haaix dauh mienh cuoqv zuqc meih oc, liuz meih mv guangc bun dauh mienh oc, meih ziangh hnoi meih hnamv taux naaic, ziangh hnoi hoic meih maengc, hoic gorngv zungv benx baengc yiem meih maengc. Maaih deix mienh mbuo laaix qiex jiez jauv hoic ziex nyungc. Mbuo mangc taux oc, weic naaiv weic zuqc mienh cuoqv zuqc mbuo fai weic zuqc mbuo mv guangc oc. Naaiv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo mangc taux hnangv yie gorngv nor, yie ganh niouv cie faix-fiuv sic hnangv, yie zieqv duqv nyungc gorngv, Ov, yie naaiv mingh mienh hnangv niouv baac, mbuo mv qiex jiez, mbuo mv hnamv taux, mbuo mv mangc duqv mi'aqv. Gorngv taux naaic wuov hnoi yie niouv jienv cie, yie hnamv jienv taux naaiv wuov hnoi yie niouv jienv cie, liuz yie jiex taux wuov, liuz nzunc baav mbuo buatc douh maeng oc, mbuo caaiv mv hingh oc, nqa'haav nqaang dauh zatv jienv mbui nyei oc. Maaih deix mienh gorngv, Yie, meih dauh janx hnangv nor, meih mv buatc jienv douz kopv maeng fai oc? Mv baac yie daaih mv guen goux niouv jienv mingh, yie daaih mv mangc ninh, daaih nongx nyei oc, weic zuqc se gorngv yie mangc ninh, dangh naaiv yie oix zunc ninh oc, weic zuqc aav dangh meih zunc daaih ninh ziouc hnangv nor zuei jienv meih kuotv mingh oc. Zoux yie daaih mv guen goux niouv jienv mingh liuz, ninh haiz nyei hnyouv nongx nyei oc. Mv zeiz nor yie ziangh hnoi hnamv taux dauh janx hnangv nor zatv bun yie, yie qiex jiez mi'aqv. Naaiv faix-fiuv sic mv baac yie gorngv naaiv yietc nyungc nyungc zeiv bun mbuo nyei maengc oc. Mienh gorngv fai ni, mienh zoux fai ni oc, fai ganh dauh fai ni, gong nyei doic fai ni, haih nziaauc doic fai ni, haaix nyungc fai fih hnangv nyei oc. Nyungc-nyungc naaic mbuo oix zuqc ginv oc, ginv dongh mv longc, ginv dongh mv longc oc, ginv dongh mv jangx taux dongh mienh zoux nyei. Naaiv nyungc jienv nyei, se gorngv mbuo haih hnangv nor zoux nor, mbuo nyei maengc gengh sung camv nyei yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Guangc mienh nyei zuiz naaic tengx duqv mbuo buo nyungc jauv. Yie bun mbuo mangc muonc deix taux naaiv oc. Se gorngv oc, hnangv yie gorngv nor, mienh zoux dorngc mbuo, mbuo mv guangc nor, mbuo yiem dauh mienh nyei loh hnangv dauh bou nor, weic zuqc Ziouv guangc ninh nyei zuiz liuz, ninh nyei doic zoux mv dien dorngc ninh hnangv, ninh nanv jienv mienh nyei jaang liuz, nqa'haav ninh zuqc dorh mingh wuov loh. Mbuo mv baac maaih ziex dauh, se gorngv mbuo duqv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz liuz, mienh dorngc mbuo, mbuo mv guangc nor, mbuo yiem mv nyungc loh. Mv baac se gorngv mbuo guangc mienh nyei zuiz nor, bungx nqoi mbuo buo nyungc. Da'yietv nyungc oc, bungx nqoi mbuo, tengx duqv mbuo yiem lingh wuonh nyei jauv. Yiem lingh wuonh nyei jauv oc, bun cing gorngv mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, mbuo muangx Tin-Hungh waac. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo guangc mienh nyei zuiz oc. Mbuo guangc mienh nyei zuiz naaic maaih leiz gorngv mbuo muangx Tin-Hungh waac, mbuo ei Tin-Hungh waac. Se gorngv mbuo ei Tin-Hungh waac naaic, mbuo nyei maengc sung nyei. Mbuo mv zuqc nzauh taux oc. Liuz mbuo buatc zorqv mbuo caux Tin-Hungh horpc nyei, maaih jiu tong nyei nor, mbuo nyei maengc naaic sung camv. Liuz tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh, mbuo nyei lingh wuonh haih nyiemz fingv jiez daaih weic zuqc mbuo ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Da'yietv nyungc tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh oc. Da'nyeic nyungc tengx duqv mbuo nyei sin. Wangc siangx nyei maengc naaic, mbuo zuqc mv maaih nzorng, mv maaih qiex jiez nyei jauv, mv maaih im nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mbuo mv sienx mbuo mangc oc, laaix hnyouv im, laaix qiex jiez, laaix nzorng nyei jauv naaic hoic duqv mbuo ziex nyungc. Maaih ziex dauh weic naaiv deix jauv zeix taux ninh mbuo nyei maengc, hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo haih hoqc duqv guangc mienh nyei zuiz nor, haih tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh, haih tengx duqv mbuo nyei sin. Mv baac da'faam nyungc haih tengx duqv mbuo nyei hnyouv. Hnangv nor tengx duqv mbuo nyei hnyouv oc, weic mbuo guangc mienh nyei zuiz bun qangx mbuo haih caux mienh jiu tong. M'dauh mienh se gorngv ninh zoux dorngc liuz, meih gorngv, Ov, yie tov zuiz oc, meih gorngv mv benx nyungc lorqc. Mbuo haih maaih hnyouv horpc, haih maaih jiu tong, dauh mienh caux mbuo horpc nzunc mi'aqv. Se gorngv m'dauh mienh zoux dorngc liuz mbuo, mbuo mv dien fai fiuv sic mv baac mbuo ngaengc jienv oc, mbuo mv guangc nor, mv dien benx hlo, benx hlo, benx hlo. M'deix im naaic benx hnangv gaeng-zuangx nor, cuotv daaih hlo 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 jienv mingh. Dingh oix hlo daaih aengx benx nyim, aengx ndortv njiec daaih aengx cuotv nzunc daaih hlo buangv nzengc meih maengc. Meih maaih im nyei hnyouv. Maaih im nyei hnyouv nor, mv dien mienh zoux zuqc hnangv yaac cuoqv zuqc meih aqv. Weic naaiv mbuo buatc nyei, Janx nyei waac ninh mbuo buatc ninh mbuo gorngv zoux haaix nyungc i hmuangv naaic, ninh mbuo liemh zeih oc, buatc zoux fai fiuv sic hnangv, gorngv maaih domh sic cuotv daaih qiex jiez nyei jauv oc. Weic zuqc ninh mbuo maaih im nyei jauv camv nyei, ziex laaic lauh nyei zuangx jienv ninh mbuo nyei hnyouv. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo mv dien yietv zoux mv dien cuotv daaih hnangv oc, cuotv zuqc ninh mbuo liemh zeih buatc Janx ninh mbuo cuotv daaih ninh gorngv taux gorngv liemh zeih haih nqaeqv nyei, liemh zeih haih qiex jiez gorx daaih benx yietc nyungc dongh mv benx hnangv mv nzang nyei jauv. Janx nyei waac ninh gorngv laaix nduqc diuh wuov hauv oc, laaix nduqc diuh hauh dorn hnangv, zoux ngongh nyei daanx nauv. Janx nyei waac gorngv oc, laaix hauh dorn zoux ngongh nyei daanx nauv. Mbuo buatc nyei, ngongh cie naaic ninh mbuo tor ga'naaiv camv gorx, tor jienv ga'naaiv camv gorx hniev gorx. Mv baac liuz mbuo buatc aengx jaa diuh hauv hnangv, za'gengh laaix diuh hauv hnangv, ninh nyei jaaiv nauv weic zuqc hniev jiex ndaangc mi'aqv. Mv baac mbuo nyei maengc hnangv nor, se gorngv mbuo maaih im nyei jauv mbuo mv guangc nor, maaih ziex nyungc ziex nyungc ndaam jienv daaih nor, laaix nduqc nyungc mv dien hnangv, yietv mv dien cuotv hnangv, laaix naaic. Mbuo haiz maaih deix mienh gorngv, Ov, laaix mv dien ndau hnangv, ninh mbuo za'gengh maaih domh sic mi'aqv. Zoux haaix nyungc? Ov, weic zuqc zinh ndaangc maaih ziex nyungc nyei im nyei jauv, ziex nyungc qiex jiez jauv, weic zuqc ninh mbuo sin, ninh mbuo hnyouv, lingh wuonh oc, mv benx wangc siangx nyei jauv. Naaic jiex nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc, mbuo nyei jaa naaic oix ceix naaic. Wuov nzunc hnoi mbuo haiz taux gorngv mbuo zuqc laanh hnamv laanh, laanh mbuoqc laanh, laanh fu-sux laanh, laanh tengx laanh ndaam oc. Liuz mbuo hoqc taux gorngv laanh guangc zuiz bun laanh. Hnangv nor mbuo haiz naaiv deix jauv nor mbuo yiem mbuo nyei jaa naaic mbuo hnangv dorh daaih longc yiem mbuo nyei maengc. Naaiv gengh longx nyei lorqc. Haiz naaiv deix jauv nor longx nyei oc. Corc mbuo dorh jienv yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei jaa naaic maiv haaix nyungc cuotv daaih oc. Mbuo hnangv nor buatc taux oc. Naaiv jienv nyei oc, mbuo hnangv nor buatc taux Tin-Hungh hnangv nor guangc mbuo nyei zuiz, mbuo hnangv nor guangc mienh nyei zuiz. Weic zuqc camv nyei oc, mienh mv haih guangc mienh nyei zuiz weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz hnangv haaix nor. Mv baac se gorngv ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnangv nor guangc ninh mbuo zuiz nor, ninh mbuo yaac hnangv wuov nor guangc mienh nyei zuiz. Se gorngv ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnangv haaix nor hnamv ninh mbuo nor, ninh mbuo yaac hnangv wuov nor hnamv. Se gorngv Tin-Hungh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv nor tengx ninh mbuo, ninh mbuo yaac hnangv wuov nor tengx fu-sux mienh. Naaiv jienv nyei ninh gorngv, se gorngv mbuo nyungc nyiemc zuiz, Tin-Hungh oc, ninh guangc mbuo nyei zuiz, ninh ziepc zuoqv guangc mbuo zuiz, fioux mbuo benx cing-nzengc daaih. Hnangv nor meih auv meih nqox nyiemc zuiz ni, meih gengh guangc fai? Fai gorngv meih nyiemc maaih baac oc, fai yie daaih mv guangc? Singx Nzung Sou ninh gorngv hnangv nor guangc, Tin-Hungh nor guangc ninh gorngv, Singx Nzung Sou 132 yiemc ninh gorngv, dong bung leih fai bung ndongc haaix go, ninh zorqv mbuo nyei dorngc nyei jauv fai dorngc mbuo nyei zoux nyei dorngc nyei zuiz guangc ndongc wuov go. Maaih deix mienh ninh guangc mv go aqv, hnangv wetv wuov hnangv porng daaih mingh biopv nor nyei. Wetv jienv porng biopv jienv liuz, liouh jienv gaanx cuotv gu'nguaaic daaih. Haaix zanc meih nyei auv fai dorngc meih, meih nqox dorngc meih nor mingh baeng cuotv norm porng daaih ni, zinh ndaangc meih hnangv nor hnangv nor, zinh ndaangc meih haaix zanc haaix zanc hnangv nor, daaih zanc-zanc baeng naaic. Fai mbuo hnangv maaih deix mienh gorngv qiex jiez haic, zorqv norm porng zoi guangc ndiev la'kamx mbaang mingh, yietc liuz mv nzaaux cuotv aqv. Liuz mbuo mv jangx taux hiuv duqv norm porng naaic yiem ndie ndau-kamx nyei lorqc. Mv baac yie mv mingh lorz, mv mingh zorqv cuotv, mv mingh jangx taux aqv. Sueih binc guangc jienv naaic duqv mi'aqv. Se gorngv mbuo nyei auv zoux dorngc mbuo, mbuo nyei nqox zoux dorngc mbuo, mbuo hnangv nor guangc hnangv nor, hnangv Tin-Hungh guangc mbuo nor, zorqv dong bung mingh taux fai bung naaic yietc liuz jomc oc, mingh hnangv nor guangc nor, mbuo nyei maengc ganh nyungc nyei. Mbuo mv nangc zanc-zanc dorh mun nyei jauv nyei. Yie mv hiuv duqv mbuo maeqv mun nyei jauv naaic, janx nyei waac gorngv maeqv ndopv. Mbuo nyei dorngx hnangv naaiv dorngx yietv nongx mingh nor, yietv nongx mingh mbuo aengx maeqv ndopv nor, aengx benx infection, aengx huv nzunc aengx hoic oc. Maaih ziex dauh naaic hnangv nor, dorh ziex hnyangx ziex nyungc nyei daaih, ziex laaic lauh nyei daaih oc. Maaih deix dorh jiex Laauv deic-bung, maaih deix dorh jiex Taiv deic-bung, maaih deix dorh zinh ndaangc koqv dorng jaa koqv buangh zuqc nyei doic, zinh ndaangc caux jienv mbuo nyei ong-buoc maa-buoc yiem nyei ziangh hoc fai haaix nyungc baac mv gunv baac mbuo dorh ziex nyungc nyei, m'deix tatv nyei jauv daaih zanc-zanc maeqv jienv. Mv haih bun longx oc, weic zuqc mbuo mv kangv laanh guangc laanh nyei zuiz. Mbuo baamh mienh nor, mbuo haih gorngv nor aqc duqv biopv nyei, mv baac mbuo haih nyei. Mbuo haih nyei oc, mbuo haih biopv nyei, weic zuqc mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh hnangv nor guangc mbuo zuiz. Wuov zuqc hnoi mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo naaic gaax mbuo ganh, haaix nyungc dongh mienh zoux dorngc yie, fai zoux bun yie, mv gunv nyei auv fai nyei nqox fai haaix dauh mienh fai oc, dongh mienh fai fu'jueiv fai haaix nyungc baac dongh mienh nyei, zoux daaih dorngc yie, bun yie aqc duqv guangc, bun yie aqc duqv la'kuqv. Haaix nyungc? Dongh haaix nyungc dongh aqc jiex bun yie? Mbuo hnamv daaih yiem mbuo maengc mbuo hnamv jienv oc, dongh wuov dauh mienh zoux nyungc daaih bun yie, yie gengh aqc duqv guangc, aqc duqv la'kuqv, haaix zanc jangx jienv mv haih guangc. Meih hnamv taux norm dorngx yiem meih maengc. Meih hnamv taux naaic liuz oc, liuz wuov nzunc yie naaic gaax meih oc, zorqv meih hnangv nor hnamv taux naaic nor, yie sienx gorngv meih zanc-zanc jangx taux dongh nyungc nyei. Meih zanc-zanc jangx taux mienh zoux dorngc meih nyei sic nyei. Weic zuqc haaix zanc yietv jangx taux nor, meih aengx jangx taux dongh ninh mbuo zoux nyei. Meih aengx hnamv taux zinh ndaangc nyei jauv, hnamv taux dongh ninh mbuo zoux nyei dorngc nyei jauv. Wuov nzunc nor aqc duqv bun meih guangc dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei. Meih ziouc mv haih la'kuqv oc. Zorqv meih jaa la'kuqv, jaa guangc nor meih jaa la'kuqv oc, mv baac meih jaa jangx, jaa jangx jaa cuotv. Maaih deix mienh yie haiz ninh mbuo gorngv oc, mv dauh mienh naaiv zoux dorngc ninh mbuo liuz lauh haic aqv. Zuqc ziex doic mv buatc oc. Lauh haic goiv buangh zuqc doic liuz aengx jangx taux, jangx taux dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv, mv jangx taux gorngv, ov, haaix nor longx nyei sic. Mbuo haih yietc nyungc jienv nyei oc, mbuo haih jangx oc. Tov Tin-Hungh bun mbuo jangx dongh longx nyei. Maaih ziex nyungc longx gorqv mienh zoux daaih mbuo la'kuqv, mv baac mbuo jangx taux waaic nyei. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih la'kuqv dongh mienh zoux dorngc nyei, haih la'kuqv siepv dongh mienh zoux dorngc nyei, haih jangx duqv ndaauv dongh mienh zoux zuqc nyei, yiem mbuo nyei jaa, yiem mbuo nyei hmuangv doic, yiem mbuo jiu-baang doic. Naaiv jienv nyei yiem mbuo ceix jaa nyei jauv oc. Mv daan hnangv oc, se gorngv mienh tov mbuo guangc zuiz oc, mbuo guangc nyei fai? Maaih deix mienh nor buatc hnyouv ndaauv gorqv, zorngv mbuo mangc taux dauh, mbuo mangc mbuo nyei domh mienh oc. Mbuo nyei nor Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnyouv ndaauv guangc nyungc-nyungc, mv baac mbuo mangc mbuo ganh domh mienh. Zorngv mbuo dorngc haaix nyungc baac mbuo mingh taux, o, yie tov zuiz, deix baav mbuo zungv tov, mbuo zungv guangc mi'aqv. Mv baac zorngv mbuo tov mangc gaax, maaih haaix zanc gorngv yie mv haih guangc meih. Mv maaih jiex oc. Zorngv domh mienh, dongh longx nyei domh mienh, ninh haaix zanc gorngv, o, meih hnangv nor naaic, yie guangc meih zuiz nyei. Mv baac mbuo tov zuiz nyei mienh oc, mbuo mv duqv zoux jienv mingh. Mv duqv aengx baamz jienv zuiz mingh wuov douc nyei. Naaiv naaic nyungc jienv nyei oc. Se gorngv mienh guangc liuz meih zuiz oc, mv baac meih aengx zuqc aengx baamz jienv daaih douc nyungc zoux jienv mingh naaic, bun cing meih mv zieqv duqv oc, mv zieqv duqv gorngv mienh guangc, mv zieqv duqv en zingh nyei jauv, mv zieqv gorngv Tin-Hungh hnangv nor guangc. Mbuo mv haih hiuv duqv oc. Yietc nyungc jienv nyei naaic, mbuo mv haih hiuv duqv gorngv mbuo haih zoux dorngc bieqc nyei jauv. Mv baac mbuo zoux dorngc nyei, mbuo horpc zuqc haih tov. Mienh tov nyei mbuo yaac horpc zuqc guangc. Mienh mv tov nyei mbuo yaac horpc zuqc guangc. Mv longc taux mienh zoux nyei jauv, weic bun mbuo ganh nyei maengc haih caux Tin-Hungh horpc oc. Naaiv jienv nyei bun mbuo oc, mv dungx bun mienh zoux dorngc nyei sic. Naaiv yaac bun mbuo jangx jienv naaiv oc. Mv dungx bun mienh zoux dorngc meih nyei sic ndoh jienv meih. Mv dungx bun mienh zoux dorngc meih nyei sic oc, fai zuiz nyei jauv ndoh jienv meih. Mienh zoux dorngc meih, maaih deix mienh zungv hiuv duqv oc, mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc sic ndoh jienv meih, hoic meih ganh nyei maengc, bun meih yiem norm loh, oix zuqc wuonx jienv norm loh, bun meih hnyouv im, hnyouv hoic nyei jauv, hnyouv nzorng, hnyouv mun nyei jauv. Bun meih mv duqv hnangv nor. Tin-Hungh ninh hnangv nor. Tin-Hungh naaiv yietc nyungc, maaih deix mienh gorngv hnangv naaic, dauh mienh ninh zungv nyiemc, dauh mienh ninh zungv ziepc zuoqv tov hnangv nor, yie guangc bun ninh cingx nyungc oc. Naaiv yaac bun mbuo jangx jienv nyungc oc. Tin-Hungh ninh mv dingc. Tin-Hungh ninh mv dingc mbuo nyei zuiz, dongh mbuo guangc mienh nyei zuiz, dongh mienh mv ziepc zuoqv oc. Mv gunv gorngv ninh mbuo ziepc zuoqv mv ziepc zuoqv baac ninh mbuo daaih tov mbuo, mbuo guangc liuz ninh mbuo oc. Tin-Hungh naaic mv dingc mbuo nyei zuiz gorngv, o, nqemh meih guangc ninh nyei zuiz, ninh mv dingc oc. Mv baac Tin-Hungh ninh dingc, se gorngv weic mbuo mv guangc mienh nyei zuiz, weic zuqc mbuo mv muangx ninh nyei waac. Tin-Hungh gorngv heuc mbuo zuqc laanh guangc laanh zuiz hnangv Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Mv baac se gorngv mbuo mv muangx Tin-Hungh waac, mienh zoux liuz mv gunv mienh mv ziepc zuoqv oc, mv baac mbuo guangc duqv nyei. Mv gunv mienh mv tov fai mbuo yaac guangc duqv nyei. Mv baac Tin-Hungh oix mbuo guangc. Mv baac se gorngv mbuo mv guangc wuov deix gauh aqc jiex. Tin-Hungh mv a'hneiv naaic hnangv nor weic zuqc mbuo mv muangx ninh nyei waac. Naaiv jienv mbuo, mbuo tov Tin-Hungh tengx mbuo, fioux mbuo, nzaaux mbuo, yienc mbuo oc. Yiem mbuo maengc naaiv maaih ziex nyungc mbuo zoux dorngc oc, mbuo zuqc yienc jienv mingh, yienc jienv mingh, yienc daaih zuangv Tin-Hungh camv jienv mingh. Tov Tin-Hungh bun mbuo oc, mienh zoux dorngc nyei bun mbuo haih jangx zoqc nyei, guangc jienv mingh, haih jangx nangv nyei, baac zoux zuqc nyei jangx ndaauv jienv mingh. Yiem mbuo maengc naaiv, naaiv lauh taux laengz zingh nyei zipv oc. Mbuo horpc zuqc hnamv taux haaix nyungc yie laengz zingh Tin-Hungh, haaix nyungc yie laengz zingh nyei hmuangv doic. A'jang yiem maengc yie njaaux taux oc, biaa nyungc oc, zoux nqox nyei mienh zoux daaih biux mengh gorngv mbuo hnamv mbuo nyei auv. Yie gorngv taux gorngv biaa nyungc auv zoux daaih biux mengh gorngv mbuo taaih tongx nimc mbuo nyei nqox. Yiem maengc njaaux taux jienv nyei bun mbuo, se gorngv mbuo mangc taux naaiv naaic, mbuo haih ei jienv Tin-Hungh nyei waac zoux. Mbuo gorngv, yie hnamv Tin-Hungh yaac laanh hnamv laanh. Yie mbuoqc Tin-Hungh yaac laanh mbuoqc laanh. Yie fu-sux Tin-Hungh yaac laanh fu-sux laanh. Yie bun Tin-Hungh tengx yie ndaam nyei sic, yie tutv njinc nyei sic yiem Tin-Hungh nza'hmien, yie yaac laanh tengx laanh ndaam. Yie bun Tin-Hungh guangc nyei zuiz, yie zipv Tin-Hungh guangc nyei zuiz, yie nyiemc nyei zuiz, bun Tin-Hungh guangc nyei zuiz liuz, yie yaac laanh guangc laanh zuiz. Se gorngv mbuo hnangv nor zoux ceix oc, ei Ziouv nyei waac ceix mbuo jaa, mbuo oix mangc gaax mbuo nyei jaa hnangv haaix nor. Mbuo hnamv zaaic mbuo mbuoqc horngh nyei jaa mbuo maaih oc. Dongh Tin-Hungh nyei mouz deic, Tin-Hungh a'hneiv nyei jaa dongh naaiv aqv. Liuz wuov nzunc hnoi nor mv gunv mienh ga'nyiec mangc taux nor baaux, mbuo nyei jaa naaic benx yietc norm benx wangc siangx nyei jaa, benx dongh Tin-Hungh a'hneiv nyei jaa. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo maaih nyungc jaa oc hnangv nor. Zaangc Diex Ziouv, Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh zueiz jienv naaiv mienh, yie mbuo gengh caa camv. Yie mbuo gengh leih go dongh wuov Ziouv oix yie mbuo nyei mouz deic nyei jaa. Mv baac ih hnoi yie mbuo yaac duqv hoqc taux yietc nyungc, yietc nyungc dongh yie mbuo haih zoux nyei, haih ceix yie mbuo nyei jaa ei jienv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, laengz zingh meih, laengz zingh meih nyei waac. Zaangc Diex, mv dungx bun yie mbuo zueiz jienv naaiv haiz liuz bieqc norm-norm cuotv wuov norm-norm, mv dungx bun hnangv nor. Bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei gengh ei jienv Ziouv nyei waac zoux, weic zuqc da'yietv yie mbuo muangx Ziouv nyei waac, da'nyeic yie mbuo oix ei jienv Ziouv waac ceix yie mbuo jaa, oix bun yie mbuo yiem naaiv seix zaangc bun maaih benx wangc siangx nyei jaa, horpc Ziouv nyei jaa, Zaangc Diex. Zaangc Diex, meih hnamv yie mbuo, meih hnamv gorx yie mbuo, meih zeix yie mbuo daaih, meih liepc jaa, Zaangc Diex. Ndaangc meih liepc hungh jaa, liepc lingc liepc leiz, meih liepc jaa, liepc dorng jaa jauv. Weic zuqc meih hnamv yie mbuo, meih zuoqc yie mbuo nzuonx daaih, meih oix yie mbuo maaih longx nyei jaa, dongh ei jienv Ziouv nyei waac ceix nyei jaa yiem naaiv baamh gen. Mv baac camv, Zaangc Diex, yie mbuo mv oix muangx meih waac, mv oix ei jienv meih nyei waac zoux. Zaangc Diex, tov meih ganh ken yie mbuo nzuonx, bun yie mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih ei jienv meih nyei waac. Zaangc Diex, dongh yie mbuo jiez gorn maaih hnyouv oix ceix yie mbuo nyei jaa ei jienv Ziouv meih nyei waac. Tov meih goux jienv yie mbuo, beu jienv yie mbuo, ken jienv yie mbuo, bun yie mbuo gengh haih mangc jienv meih nyei waac, dorh jienv meih nyei waac daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc. Hnoi-hnoi dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic, mangc gaax meih nyei waac hnangv nor gorngv taux dongh yie mbuo buangh zuqc nyei sic gengh haih longc, Zaangc Diex. Zaangc Diex, meih hnamv haic yie mbuo, meih oix longx nyei sic bun yie mbuo. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh meih, Zaangc Diex, yie mbuo maaih ziex nzunc yie mbuo piatv. Tov Ziouv guangc yie mbuo nyei zuiz. Tov Ziouv guangc yie nyei zuiz, Zaangc Diex. Maaih ziex nzunc yie piatv zoux die nyei gong. Maaih ziex nzunc yie piatv zoux nqox nyei gong. Maaih ziex nzunc yie piatv zoux zunh doz mienh nyei gong, Zaangc Diex. Maaih ziex nzunc yie piatv zoux meih nyei naamh nyouz nyei mienh. Tov Ziouv guangc nyei zuiz, bun yie haih aengx haih fingv jiez daaih, bun yie aengx nyie jiez daaih, aengx nzang jiez daaih, haih goiv hnyouv nzuonx daaih, gengh maaih ziepc zuoqv nyei hnyouv, gengh maaih hnyouv lorz Ziouv, Zaangc Diex. Haih benx kuv nyei nqox, kuv nyei die, Zaangc Diex, bun taux yie nyei hmuangv doic. Haih benx kuv nyei zunh doz mienh bun taux yie mbuo jiu-baang doic. Zaangc Diex, yie mbuo mouz laanh mienh maaih nyungc mouz deic. Mv baac yietc nyungc yie mbuo haih zoux se haih bangc kaux Ziouv hnangv. Cuotv liuz Ziouv nyei qaqv tengx yie mbuo, yie mbuo gengh mv maaih haaix dauh haih zoux, weic zuqc mv deix gong gengh aqc, mv deix gong gengh hniev, Zaangc Diex. Cuotv liuz Singx Lingh zoux gong yiem yie mbuo nyei maengc, cuotv liuz yie mbuo ziangh jienv Ziouv, cuotv liuz Singx Lingh dorh yie mbuo nyei maengc, yie mbuo mv haih zoux mv mingh, mv haih zoux mv toux oc, Zaangc Diex. Bun yie mbuo nyei maengc haih zanc-zanc maaih hnyouv nyunc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo ih ndorm laengz zingh Tin-Hungh bun Tin-Hungh nyei waac bun mbuo haih duqv haiz. Hnangv nor tov mbuo zungv jiez sin daaih mbuo haiz liuz deix zungv, da'yietv mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic ninh bun mbuo yiem Ziouv Yesu ninh guangc nzengc mbuo nyei zuiz, liuz mbuo haih benx siang-yungz jiex daaih nyei Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Liuz aengx jiex mingh mbuo haih, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh hnangv nor guangc mbuo nyei zuiz, mbuo haih laanh guangc laanh nyei zuiz weic yiem mbuo nyei hmuangv doic haih ceix laanh. Hnangv nor mbuo, mv diuh nzung naaiv bun mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh nyei hnamv. Liuz da'yietv se hnangv nor, liuz da'nyeic mbuo haih dorh daaih longc yiem mbuo maengc, yiem mbuo hmuangv doic, mbuo baaux jienv mbuo guon, mbuo mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic ninh maaih nyungc hnyouv bun mbuo haih maaih, yaac fih hnangv nyei maaih nyungc hnyouv yiem mbuo hmuangv doic oc. Ziouv Tin-Hungh za'gengh maaih hnyouv hnamv mienh, ninh cingx bun ninh ganh nyei nduqc dauh ndoqc Dorn jiex daaih taux naaiv baamh gen tengx mienh teix zuiz, weic zuqc ninh gengh korv-lienh zuiz-mienh. Mbuo yietc zungv maaih zuiz nyei wuov deix mienh, weic laaix mbuo zoux liuz zuiz, Yesu zuqc daic, dingc jienv wuov ziepc nzaangc jaax ndongc haaix nyei gouv. Ninh ganh laengz diev weic mbuo zuiz-mienh. Mbuo lomh nzoih maaih zuiz nyei wuov deix mienh, nzuonx daaih sienx Ziouv Yesu, mbuo nyei Tin-Hungh, dongh haih tengx duqv mbuo nyei wuov dauh Njoux Ziouv, cingx daaih haih maaih yietc liuz nyei maengc. Ziouv Yesu ninh duqv gorngv mbuox liuz mbuo, maaih maaih lauh ninh aengx oix daaux nqaang nzuonx daaih, dorh dongh sienx ninh wuov deix muoz-doic gorx-youz, caux ninh juangc jienv mingh yiem tin-dorngh, yiem jienv wuov baengh orn nyei cing-nzengc dorngx, maaih butv-baengc, maaih zuqc nzauh, maaih maaih kuonx nyiemc. Mbuo qiemx zuqc nyei ga'naaiv Yesu benx nzoih, bun mbuo yietc zungv sienx ninh nyei mienh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv yiem mbuo baaux nyei nzung, weic zuqc ninh se puix duqv mbuo ceng. Maiv daan ninh zeix mbuo, ninh yaac zuoqc mbuo nzuonx daaih. Mbuo laanh laanh mienh haih buoqc zaangc Ziouv yiem mbuo fongc horc nyei. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei ziangh maengc, weic zuqc Ziouv bun maengc mbuo ziangh. Mbuo oix zuqc ziangh weic ninh, weic zuqc Yesu Giduc daic weic mbuo, mbuo oix zuqc ziangh weic ninh. Mbuo haih fongc horc mbuo nyei zingh ginx. Mbuo haih ziangh puix sienx Giduc nyei mienh. Mbuo yaac haih fongc horc mbuo nyei ziangh hoc, dongh Tin-Hungh bun mbuo maaih nyei ziangh hoc. Mbuo laanh laanh mienh maaih ziangh hoc fih hnangv, mv baac mbuo mv laanh laanh mienh longc ziangh hoc fih hnangv. Weic naaiv mbuo maaih ziangh hoc fih hnangv nyei, mv baac mv maaih laanh laanh mienh longc duqv horpc. Weic naaiv mbuo haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei ziangh hoc weic mbuo longc duqv horpc ziangh hoc. Mbuo yaac haih fongc horc Tin-Hungh mbuo nyei zingh nyeic. Zingh nyeic dongh Ziouv ceix bun mbuo nyei, mbuo haih longc zoux Ziouv nyei gong. Mbuo yaac haih fongc horc zinh nyaanh bun Tin-Hungh, dongh Ziouv ceix nyei fuqv bun mbuo nyei maengc, bun mbuo maaih qaqv, bun mbuo maaih gong zoux nyei nyungc-nyungc. Mbuo haih fongc horc bun Ziouv weic bun Ziouv nyei gong haih jangv jienv mingh, bun mbuo maiv daan kungx duqv haiz kuv fienx hnangv, bun mbuo haiz liuz kuv fienx mbuo gengh haih dorh mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc. Tov Ziouv bun meih mbuo maaih qaqv haih maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux, dongh mv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh ni, Tin-Hungh hnamv haic meih mbuo. Ninh hnangv nor hnamv meih mbuo, ninh hnamv haic meih mbuo, ninh bun ninh nyei ndoqc Dorn njiec daaih daic weic meih mbuo. Se gorngv haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn, maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Yo^han Sou 3 zaang 16 yiemc hnangv nor gorngv. Meih mbuo naaic gaax, yie hnangv nor sienx Yesu? Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv taux gorngv, se gorngv meih mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih mbuo ziouc duqv njoux aqv. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc. Maaih deix yiem hnyouv hnamv gorngv, yie zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux ziex nyungc orqv nyei sic, yie hnangv haaix puix duqv, yie hnangv haaix bietv duqv Yesu njoux yie? Ging-Sou ninh yaac dau taux naaiv mengh mengh nyei, ninh gorngv, meih mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc meih mbuo sienx kaux ninh. Maiv zeiz meih mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix bun meih mbuo nyei zingh nyeic. E^fe^so Sou 2 zaang 8 yiemc. Ging-Sou mengh nyei njaaux taux gorngv mbuo duqv njoux se weic Tin-Hungh nyei en, weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mv haih bietv mv duqv Tin-Hungh. Mv baac mbuo duqv sienx liuz nyei mienh ni oc, se gorngv mbuo sienx liuz nyei mienh, mbuo zuqc hnangv nor ziangx. Mbuo zuqc zuov, zuqc ging jienv hnyouv zuov jienv Ziouv, weic zuqc Ziouv maaih hnoi ninh aengx daaih dorh mbuo. Mbuo zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo zuqc ziangh, mbuo zuqc zoux kuv sic yiem mbuo nyei maengc, zoux dang njang yiem mbuo nyei maengc, ziux taux yiem hmuangx nyei mienh, bun mienh haih zieqv duqv gorngv haih taaih mbuo nyei Zaangc Diex. Mv daan naaiv hnangv oc, bun Zaangc Diex nyei mbuox haih duqv njang-laangc. Tov Tin-Hungh bun mbuo maaih qaqv, maaih banh zeic, haih ei jienv Ziouv za'eix zoux, bun mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.